chipembedzo. Mwezi uja umene tidakwera imani, mwezi uja umene timachusa ibada, ndimationa kuti tupanga ibada chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi uja ndiye wapita. Ndiye funso nkumati, kodi tikhabe mposition umweyo upanga ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kapena tisiya kupitiza zimene timapanga mbuyo, zintchito zoyipa zimene timakhadi kupanga mbuyo mwezi uno usana bwere? Abalanza mulimi za Islam, soka ndili kwa munthu uyu amene akukonzekera kupanga zinthu zoyipa pambuyo pa mwezi umenewu. Imam Ahmad ibn Hanbal anafunsira funso kuti kodi munthu amene amapanga ibada mwezi wa Ramadhani okha, Ramadhani ikatha nikusiya kupanga ibada, munthu ameneyu amapembedza Allah subhanahu wa ta'ala kapena ibada yake imakhala ya Allah subhanahu wa ta'ala kapena imakhala kuti angofuna kumupembedza mwezi? Imam Ahmad ibn Hanbal adankha kuti munthu amene amapanga ibada mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukatha nikusiya kupanga ibada, munthu ameneyo amakhala kuti akupembedza mwezi, akupanga ibada chifukwa cha mwezi osati chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kulamula mqur'ani yake yonse kuti tipange ibada ndicholinga cha Allah subhanahu wa ta'ala, tisamparikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi china chilichonse. Kwa munthu amene akuparikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi china chake, kapena munthu amene angapembedze china chake kusakhala Allah subhanahu wa ta'ala, basi la kiyama sikusakhala chilichonse cha iyeyo chabwino. Ambalaza mulimi za Islam, Allah subhanahu wa ta'ala akulanga mu Qur'ani yake sunna kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unawudi sinangolenga tu majini ndi anthu kuti azikhala pano pa dunia ayi, sidangolenga tu majini ndi anthu kuti azikupanga zinthu sana kusoka pano pa dunia ayi, koma illa liya'budun, koma ndawalenga ndicho linga chona kuti azindipembedza ine, ndawalenga ndicho chona kuti akhale akapolo anga upanga zimene ndikufuna. Tikati kumpembedza Allah subhanahu wa ta'ala, sisi kutana zina kuti kumpembedza Allah subhanahu wa ta'ala siku limodzi lokha ayi, kapena wiki imodzi lokha ayi, kapena mwezi umodzi, kapena mwezi umodzi muchaka ayi, koma Allah subhanahu wa ta'ala adatilamula kuti ife kumpembedza Allah subhanahu wa ta'ala musiku ina iliyonse ka 5 pa siku, mu wiki ina iliyonse, mwezi ina iliyonse, komanso ndi chaka china chilichonse, koma ndimene Allah subhanahu wa ta'ala adatilamulira. Ndiye zomvesa isoni kwambiri mwezi wa Ramadhani, mizikiti yambiri imazaza kwambiri, mizikiti yochuluka kwambiri makhala kuti anthu mwazaza mochuluka kwambiri niwapanga maibada, ndomazisonera kuti mupanga ibada cholinga cha Allah subhanahu wa ta'ala. Zomvesa isoni mwezi umene ukatha mumasiya kupanga ibada ija ndikuyamba kupanga zinthu zanu za haramu zimene munali kupanga mbuyo mwezi umene usanabwere. Abalanza mulimi wa Islam, muzifunse funso lokonda kuti kodi ibada imene mupanga mwezi umene wa Ramadhani ndiyo landidwa pamaso Allah subhanahu wa ta'ala, kodi malamulo a Ramadhani basi ni malamulo amene Allah subhanahu wa ta'ala adatipasira kuti tizipanga ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndi zimene ife tikupangira pano pa dunia ndizo kuti Allah subhanahu wa ta'ala agazilandira? Abalanza mulimi wa Islam, tikuyenda kukhala pasi ndikuzifunsa funso lokha, ndikuzifunsa kuti kodi nchifukwa chani Allah subhanahu wa ta'ala adanditenga pano pa dunia, komanso nchifukwa chani Allah subhanahu wa ta'ala adandilamulira kuti ndizipanga ibada kwa iye, komanso kuti ibada yake ndizipanga bwanji. Allah subhanahu wa ta'ala sadatilenga kuti tisapembedze mwezi wa Ramadhani, adatilenga ife kuti tisapembedze siku ina iliyonse, nthawi ina iliyonse, wiki iliyonse, mwezi iliyonse, komanso chaka china chilichonse. Ndimene Allah subhanahu wa ta'ala adatilamulira kuti ifeyo tizipangira. Komanso mu aya ina Allah subhanahu wa ta'ala awangonda kuti wama umiru illa liya'budullah, kuna kuti inyoto simunalamulidwa kupanga china chilichonse, komatu munalamulidwa kuti muzipanga ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisina lahu dina, kupanga ibada moyelesa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyelesa ibada ya Mungu, komanso moyelesa pembedzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, umandimene Allah subhanahu wa ta'ala adatilamulira ife mu Qur'ani yake yolemekezeka. Komanso Mtume sallallahu alaihi wasallam afuza mu hadithi kuna kuti sallu kama ra'aytumuni usalli, kuna kuti pangani ibada kapena swalini ngati mmene ine ndikuswalira. Tikati tionesa baba Mtume sallallahu alaihi wasallam sadali kuswali nthawi ya Ramadhani, ama swali nthawi ine iliyonse, siku ina iliyonse, ngati mmene Allah subhanahu wa ta'ala adatilamulira kuti ife tiziswali. Abalanza mulimi za Islam, tipangeni ibada mu nthawi iliyonse kusakhala mwezi wa Ramadhani. Mwezi umene wa Ramadhani watha tisasiye kupanga ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala sadatilenga kuti tizipanga ibada mwezi wa Ramadhani. Ndikupasana ichisanzo pamene Mtume sallallahu alaihi wasallam adatisiya pano pa dunia, sahaba mmodzi anayima ndikuyankhula kuti man kana ya'budu Muhammad, kuti kwa munthu amene adali kupanga ibada chifukwa yoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adali moyo nthawi imeneyo, fa inna Muhammad kad mata. Subhanallah, ziwanuna kuti ndituditu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene mupanga ibada chifukwa amene mungampangira ibada wadisiya.
wa man kana ya'budu Allah, kwa maana kwa mtu ambaye amapanga ibada chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyu la yamutu qayyum, ndicho Allah subhanahu wa ta'ala ndiwa muyaya ndiwa moyo, ndipo sasa mulia mpana kale. Ndipo kwa mtu anampanga ibada Allah subhanahu wa ta'ala, sasa si kupanga ibada chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu anapanga ibada chifukwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, chifukwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wadisi ya dunia, ndio kupanga ibada kwa kose kwa Yesu kwa ata abaza kuni mwenye tumimeza Islam tendi kala ndio oyesesa kusaja mulamu Allah subhanahu wa ta'ala, tikale oyesesa kupanga zinzimina Allah subhanahu wa ta'ala ada jamula ulidi sibanga pa dunia. Wa ila kuna lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.